Hello. Nan dam tlang cio maw? Bawi Khrih hmin in kum thar cibai ka lo buk hai si. Sermon tawite ngaitlang dingah ka lo sawm hai. Kum 2021 ka sermon voikhatnak ding a si. Pathian thu thawn thazaang kan la tlang sal pei uh. Tuizan ah ka thinlung um zetmi cu mak ka ti zetmi, Pathian in duhdawtnak a va maksak ve aw, ti hi ka thinlung a vung um duk dimi si i, cuti sermon i ka run tuahnak khal a si i, duhdawtnak timi a mak ngaingai i, ramsa vate tiang pawl kha an duhdawt aw. Minung kan zoh khal le kan duhdawt aw hai, a ṭhen tla cu thih cilh rori in an thih cilh rukro tawinak kan sim cu ti a si. Asinain a danglam ciamconak a um lo. An thih cilh rukro cu ti an thuanthu hi cem men. Asinain Pathian ih in duhdawtnak hi a mak ngaingai, a maksak rori. Kan tlin ruang in duhdawt a si maw? A si lo. Kan fel ruah maw, kan fim ruah maw? Pakhat tal sinak kan neih ruangah maw si? Pakhat hman a um lo. Nangmah ten tuizan a thar in zoh awla keimah khal ka zoh i a va mak lawmmam ve ngai ti ka vun ruah awk suakmi si. Chiat pathum te lawng, tawite lawng kan sim ding, a tawinak in tete lawng in tuizan caan ah run sim i ka duh. Pathian in duhdawtnak hi a maksak ngaingai, a mak ti lo hi cu rel ding hi ka hin a daih lo. Voi tampi ah Pathian duhdawtnak tehkhin thu kan sim, kan la ciamco. Minung duhdawtnak thawn kan tehkhin, ramsa duhdawtnak thawn kan tehkhin, tehkhin a tlak lo, lei le van a sang nain tehkhin ding rual a um lo ruah hin, minung duhdawtnak lehlam ah Pathian duhdawtnak ruah cun minung in kan duhdawtnak hi cu a lem tluk hi a rak si. I chiat pakhatnak ah kan sim mei ding i Bible ka run siar thok mei lo ding i ṭul dan sin kan run siar phahphah sawn mei ding i a pakhatnak ah Pathian in duhdawt hi ziangvek kan si in duhdawt? Mithi in duhdawt. Thlarau lamah Pathian mithmuh ah mithi kan si. Mithi rori in duhdawt timi hi ruat rero a nangmah te a kei mithi Pathian in duhdawt a va mak a ve aw ti hin na ruah cun mak na ding, na ruah lo ai cun punghman men ah a cang ding. Minung khal in mithi cu an thih hnu cun kan duhdawt zetmi kan nupi pasal kan fale an si khal le kan duhdawt nain kan duhdawt zet mithi tla kekuai in mi tampi an ṭap. Kan duhdawt ve ruangah. Asinan an thih hnu cun cui kan duhdawtnak cu ni a rei, thla a rei, kum a rei cun a hlo vivo, a hlo vivo. A rei le a hlo vivo i duhdawtnak khal a hlo ve mei. Mithi kan duhdawt, cui mithi cu nupi dingah, pasal dingah ka duh, ka duhdawt tuk aw a titu hi kan um lo. Kan duhdawt ciami hman mitui kan rel vekin kum a rei cun a ziam vivo, a dal vivo cu ti si. Nan Pathian in nang kei hi mithi rori cu si in duhdawt. Bible hmun dangdang kan hmu. Rom 5:12 A le B nak lamah ti mi pakhat ruangah mi hmuahhmuah mithi kan si ti kha a ngan. Efesa 2:1 khalah cu thotho. Kolosa bung 2 cang 13 sung khalah cu thotho. Mithi in duhdawtnak thu kan hmu. Tluk rori in Pathian in duhdawt. Curuangah voi tampi ah minung kan sinak ah kan thanau kan beidon caan tampi um. Kei cu duhdawttu nu le pa ṭhiṭha ka nei lo, unau ṭhiṭha ka nei lo, duhtu tlangval fala ṭhiṭha ka duh mi le in duh lo kan ti caan tampi a um. Pathian le kei kan zawk a si le kan sinak hi a thlau tuk. Uihli le vui tluk dinhmun kan thlau aw. Cun Pathian hi in duhdawt thotho, a lo duhdawt thotho. Milian, mimawi, mi hminthang in duh lo hmansehla, duhdawttu Pathian, kan Pathian hi a tawinak kan sim si le, ziangtinkim ti theitu Pathian a si. Cui duhdawtmi kan si ti hi a thar in thazaang la dingah pakhatnak ah ka lo sawm. A pahnihnak ah ziangvek so in duhdawt kan sinak kan sim a si le a ral rori si kan Pathian, Pathian ih in duhdawt, ral duhdawt timi hi thil ol lo si. Kannih zumtu lak hmanah ral vun sim lo ti awla biaknak dang vun rel lo, mai zumtupi rori hman kan hua, kan ral hlehle, kan ngaih lo. Voihnih voikhat ah mai nupi mai pasal tla, mai duhdawtmi rori kan ngaih awk lo caan hman, kan rem awk lo caan hman hi a um ṭheu. Cucu kan si. Pathian cun a ral rori cu, ral cu thah men ding rori, cumi rori cu in duhdawt timi hi a mak ve ngaingai. Minung lak ih mak ve kan theih zetmi ralbawi hminthang Napoleon tla kha a mak ngaingai. A ral donak ah an ral pawl an do, an neh, hliam an tuar. Asinain a kutthuai pawl hnenah hi hriamhma pu pawl hi tuamhlawm uh, tiah a ti. A milai pawl in, "A, ka pu hi cu kan ral an sual," tiah an ti. Asinain anih Napoleon cun hitin a ti, "Ral donak ah nehtu kan si zo, kan minungpi, kan milaipi natnak a tuarmi pawl hi kan tuamhlawm ding," tiah a ti. A mak ngaingai, mai ral rori si, cuti a tuamhlawm thei. Mak zet, cuvek rori Pathian in a ral, in raltu ka duh lo zawng ih nungtu pawl rimnam ka that thluh ding tiin in that lo thluh thei. Minung amah thulungtu ding a thar in a tuah thei nain Pathian in a tuah lo. Minung vek in a thinlung a thleng lo ruangah a ral a simi kannih cu in duhdawt. Curuangah Pathian a duhdawtmi ziangvek na si khalle, kan si khalle, mi aate, mi farahte, mi tling lote, mi zianghman siar lo, tlinnak kan nei lo, fimnak thiamnak inn ṭha lo ṭha, neihnunnak zianghman kan nei lo, unau ṭhi ṭha, nu le pa ṭhi ṭha kan nei lo si khalle, Pathian a duhdawtmi kan si thotho. Pathian kha i duhdawt thotho, ka sinak dinhmun i thei kerkeng i duhdawt a si ti hi thazaang thar la dingah ka run lo sawm. A ral hmanah Satan ih fa, John bung 8:44 sungah ti, "Nannih cu nan pa Satan ih fa nan si," tiah in ti. A ral rori, Satan ih fa rori cu Pathian in duhdawt thei timi cu mak thlorthlo. Minung in kanmai fa lo kan duhdawt thei maw, duhdawt thei lo. Mai fa rori hman tulai kan theih vekin, naute suak pakte an hlon ih a thi, tuihsun lam ih kan siarmi tla a thi hrih lo, a hnar le ziangmaw tiak tla, ziangha zinghnam le ziangmaw in an ei ti kha si. Mai fa rori duh lo rori in an hlon men. Pathian cun a mai fa lo, Satan fa rori in duhdawt thei si. Pathumnak ah ziangvek dinhmun kan ding saw Pathian in duhdawt? Misual rori ngaidam theih lo, thah ding, hremhmun a thlak ding misual cu rori cu si Pathian ih in duhdawt. Minung in misual kan duhdawt thei lo. Misual rel lo, a cu tei sungkua cu rukru deuh an si a, mi siakha deuh an si, mi thintawi deuh an si, mi farah an si kan ti men hmanah khin kan duhdawt thei lamlam lo. Pathian cun kan sinak, kan dinhmun hi zianghman kan si lo lawlaw, leivut thli men kan si ti hi in thei ih, misual tomhlawm thah ding ti hi in thei nain in duhdawt thotho. Rom 5:8 sungah kan hmu thei. Rom 5:8 sungah ziangtin a ngan ti si le, "Sikhalsehla Pathian in ziangtluk in so in duhdawt ti cu a langter. Misual kan si hrih na cingin kan hrangah Khrih cu a thi." Misual kan si hrih na cingin kan hrangah Khrih cu a thi, a ti. A ti. Ziangtluk in so in duhdawt ti cu a langter. A nunnak pek rori, Pathian rori kha minung a rung cang. Duhdawtnak sang a bik cu bak a nunnak pek ti bak a sang duhdawtnak hi a um nawn lo. Cucu si. Misual na si kha si na cingin Pathian in in duhdawt thlauhthlauh a si. Fapa tlanhlo thuanthu kan thei. Luk bung 15:11 ihsin 35 sungah khan kan hmu thei. Fapa tlanhlo kan zoh si le tawinak in kan theih ciami si ti. A u hman in ro dil lo in nauta deuh in ro a dil ih, a pa khal le pacang tiah thuruat lo in mai fa lei thu lung in ro a pe ih cutin a fapa cun a pa ih ro pekmi cu a zuar ṭheh ih cutin hmun hlapi ah a sumpai thawn a tlan hlo duhdun a va nung ei a inn ih, hlawhhlang pawl thawn nuam cen in a va vakvai ih, cutiin lawng fangkheh kan ti ding, zianghman a nei nawn lo, a kut lawng a tang, paam a tlung, cutiin, lo lamah vok kil tiangin dinhmun setawp khawk tiangin khai fapa tlan hlo thuanthu kha Baibal sung rori Jesuh ih a rak simmi ṭongkam, kan thei. Cutluk rori ih misual a pa ih a pekmi hmuahhmuah va tlan hlo thluh ih kawsong zianghman nei nawn lo ih tilhum kan ti mai kia ziang kha lo si le kan Lai ṭong pupa dan ah ṭong mawi lo si nain kut lawng rori in a ra tlung ih a pa cun a rak duh thotho. Cutluk ih misual a si nain a pa cun ziangtluk a fapa a ra tlun ding tin a rak hmuak, lungawi so pa tin a pa in a rak hmuak ti kha kan thei. Cu hnak ih misual tawp khawk rori nang le kei hi Pathian in in duhdawt. Milai menmen nunnak in pe lo, amah Pathian rori van tokham rori ka tan in leilung a rung ṭum ih a nunnak in pe ih John 3:16 sungah ti Pathian in leilung hi duhdawt zet ruang fapa neihsun a pek ti rori. In duhdawt ruang amah rori a fapa amah a si mai, amah rori kha in pe. Curuangah in duhdawt, a lo duhdawt a si. Ziangtluk kan sual tawp khawk khal le Pathian in duhdawt thotho. Amah a zumtu hmuahhmuah cu kumkhuanak an co ding, an nei ding, tiah Baibal in a ti. Cuvekin cuih Pathian in duhdawtnak cu nang le kei in, cucingte Pathian in duhdawt hi, cuih duhdawtnak thu cu ka zum ka pom na ti ve tein, Satan fa na si nawn lo, Pathian fa na si. Mithi na si nawn lo, thlarau lamah minung na si ih, Pathian ih ral na si nawn lo ih, Pathian ih fa a lamṭang. Tuizan ihsin, tuihsin a run na zum ve tein na si cih. Misual rori kha, sual borhhlawh ten um kha miṭha ah sual nei nawn lo ah na cang hngal ding tuizan ihsin, van member na si hngal cih hngal ding. Cu Pathian duhdawtnak hi ruat rero awla a maksak ngaingai. Second tin Pathian duhdawtnak hi kan co, cuih kumkhua in pe lawng a si lo. Second tin hin Pathian duhdawtnak thluasuah lam khal hi kan dong rero. Kan ṭong thei Pathian duhdawtnak, Pathian thluasuah phun in kan rel ding. Kan thei thei, kan hmu thei, kan cangvai, kan to, kan ding, kan tuah, kan ṭuan, kan dam, kum thar sunglawi kan hmang thei, Pathian thluasuah, Pathian duhdawtnak ruang a si. Pathian in in duhdawt, mithi in duhdawt, a ral in duhdawt, misual in duhdawt, in ngaidam thluh. Cu in ngaidamnak le in duhdawtnak kha nang le kei zumnak thawi kan cohlan a si ahcun kumkhuanak a cotu kan si ti tuizan caan kan sim thei tawk sisehla, Pathian in kan zate hrangah a thar in thlawh in cuahsak hram seh. Lungawi.